Murat ve Safiye Aliyevler endi 60 yıldan berli beraber ömür keçireler. Küler yüzlü ve münis insanlarğa baqqanda, olarnıñ yaşına farq etmeysiñ. Bugün Aliyevler eski resimlerde olğanı kibi kene de yañı evliler. 60 yıl evelsi toyda olğanı kibi haytarma oyunını töşeyler. Ömür arqadaşlar Aliyevler doğma Taraqtaş köyünden. Qırımğa avdet olunğan soñ İslâm Terek rayonında Cumaeli köyünde yerleştiler. Ömür devamında çalışıp, balalarnı terbiyelediler. Olarnıñ altı balası, 18 torunı ve sekiz torundan torunı bar. Aile azaları episi bir köyde yaşaylar. Umumen qoranta 40 insandan ibaret. Bütün soyumızda, qardaşlar arasında anamdan babamı er kes Tahir-Zuhra dep aytalar. Olar bek tatlı mabet yaşadılar. Ekisi bir-birini sevip, sayıp yaşadılar. Bir-birine ürmet etip yaşadılar. Ana-baba, bu bizim baylığımızdır. Bu evimizniñ yaraşığı. Bu azbara keleyik, ana-babamı körip, bizim qanatlandıra ana-baba. Ve men isteyim, anam-babam daa çoq yıllar yaşap, ana-Vetanımızda bizlerni quvandırsınlar, sevindirsinler. Men olara uzaq ömürler tileyim. Safiye hanım kelecek ömür arqadaşı ile tanış olğanda 17 yaşında edi. Qoranta bahtınıñ temeli, bu ürmet ve sabırdır, dep saya. 17 yaşına evlendik. O, o yıldan berli mabet yaşayıq bala. Altı dene balamız oldı. Baş-köz ettik, oquttıq elimizden keldiği qadara. Çoq şükür, öyle bir-birimize yamanlıq körmedik. Sabırdan neynen öyle yaşadıq bu künlerecez. Allaya şükür, biñ kere razıyıq. Şimdi qoranta başı Murat qartbaba 83 yaşında. O, evelki kibi öz ömür arqadaşına sevgi ile baqa. Bir-birimizni begendik, aldıq, öyle de yaşayıq, tatlı mabet. Mabetlik olan yerde er daim bereket oluy, qızım. Balalarıñ östürip, dey, Alla musulmancılıq nesinde de, balalarıñ östürip, balalı-çağalı olıp, ev-barq etip yerleştirseñ, ana-baba cennetlidir, dey. Savabı büyüktir, Savabı büyük, dey. Aliyevlerniñ esas baylığı bir-birine diqqatlı munasebette bulunmaqtır. Eger ömür kene de tekrarlansa, olar mıtlaqa kene biri-birini tapıp evlenir ediler, deyler ömür arqadaşlar. Olarnıñ elmaz kibi qaviy sevgi tarihı devam ete. Oni u nas oçen dobrıye, otzıvçivıye, i takih babuşku i deduşku bolşe ne nayti. Dede, maşallah, o oquy Quran, duaya varay. Kata bizge lezzetli aşlar pişire. O, meni seviy. Ömür arqadaşlarını hayırlamaq içün soy-sop, tanışlardan ğayrı degerli musafirler de keldiler. Bu İslâm Terek memuriyetiniñ, Balalar, aile ve gençler merkeziniñ ve Cuma Eli köy şurasınıñ vekilleridir. Ömür arqadaşlarğa çiçekler ve bahşışlar bağışladılar. Ayliyevler ailesi İslâm Terek rayonı boyunca nümüneli sayılmaqta. Vse deti imeyut obrazovaniye, vse deti oçen horoşo učatsa v şkole. Eta semya yavlâyatsa vot primerom dlâ drugih semey, kak nujno pravilno vospitovat detey. Poetomu vot mı segodnâ zdes s vami, i mı organizovali etot praznik, nu, kak bı podgotovilis k nemu, vruçili pamyatnıy adres vmeste s administratsiyey naşego Kirovskogo rayona. Çem bolşe budet takih lüdey na našey zemle, tem bolşe budet dobra. Nu i zdorovya, şçastya, blagopoluçiya i vsego naylutşego. Bu ömür arqadaşlar bahtlı yaşayışnıñ temeli fikirdeşlikten başlana dep sayalar. Eñ müimi ise, ana topraqta balalarnı ve torunlarnı büyütmektir. Ayşe Şulakova, Ramazan Alivapov, Millet içün.